So, social media-t ekko nuo hodar pala pogodang gorongor, nang olode Ridi Sudom. Erakke Changma doge Changma hoda hoi nange gelle 6-7 bojor dhuri homendi attobo pala upload gojjong YouTube-or Tamaja Productions nangor site-ot. No sele sini sebatte tomare bolangor, hojoli gorongor. Te Ridi Sudomo e palabot hi anim hongor sale? Ecche anongotte melar sudom ar giritti goror mana gojje hamani, sudomani. Hi hi golle piba jibo, omongol obo. English hodandi hole holunde rituals, beliefs, taboos, rites. Yani. Poila anongor mela sudom. Ingilliye ama town-o manuchchune je sat gado pani heye dokke guri goni no pajje babode babode mela gotton. Joni babode babode ridi sudom palei ama bhat haboro puroni nijeniyani sini ani gor banore lobit gottak. Mor hobar icchu no telun. Mattor siyan do noi. Engile town-o sagalat mela ha gele hotel restaurant-ot bhat khai para oi. Hudu Sumulong, hudu Jurget, te bidesot jebar salat engile ama raja henmenottun mela certificate magodon, ami dir, visa pan para, hamot eje para, deje bidese. Ama Changma circle-ottun ami ei mela sumutto bagi jat baledi sudomani jinir muluk muluk gomani roye sini palebatte hor. Sini piddinei ridi sudom no manye guri mela golle ami sonot certificate no dibong. Dorkar ole somaje poidane sugor magibong puroni niyome. Chakma Cultural Council of Bangladesh, CCCB nangor ama Changma gabujje gaburir joda dolloi bojor hanik duri Changma mela sudom boi gobesona, research goreder. Tarare bol dena dorkar bili mui parapang. Ekko booklet rojebar hoda age. Sibe sine se mela lokke giritti goro manje hi hi guribak, hi hi no guribak, hi niyom palebak, sini loi tara ejal pebak, taratte jut obo. CCCB joda dollor secretary Miss Mercy Chakma loi tumi contact gurinei tare tomar solla poramorso dinei ejal di paribe. Sale. Bo hoja jana, bo bari dena, jodon banana, ar hi hi hon jora banana, te pani hoja jana, boda ulle bhat habi deri gorana, bojami, sumulungo pujo dena, a debe daun mottuno do puri pele rokto hiye, poromechori harabang, te halaiye, ar ma Lokki ma, tarare pujo gojana, aro debe daun do Changmar, Selliye, Budo, se debe daun ekkunu durot jeyon. Te ei sudamani ai, debe daunore pujo dena, te biye sud banga jana, ei begor niyom sudom age, sini amattun janana dorkar age. Ei niyomani mai hubon hubon hamakkei mana puribo, pala puribo, gora puribo. Ar hubon hubon golle gom, mattor no golleyo sole. Hale amattun bujono dorkar oyede, huboni ugure ugure sudoman palanai hoine hoi, no hoine, ei itto gatto guri golleyo sole. Ar huboni tojim puro guri pala puribo. Bej kong abe siye, duo no mai. Bo hoja ar bo bare dena lokke rana morot ar rani mile jebar mana elo. Age ama rajoro dagiyo mani de, ingille ami no manir. Hono gorbo agene siyot rana rani nei. Te rana rani hette bajedak? Rani mile hitte bo tuli no pari do? Siyan obaletti ham, daritti ham. Iyanye jukkoi no milliye sudamani pele dena sen dorkar, gom, jat baledi, manei baledi. Sudamani sini ragana sen dorkar age. Jene sini bolbulliye guri ami palei. Ago dinot mela lokke ama milegune pinun hadi pini diyek guri diyek. Morottuniyo dudi hutta silum pini de guri diyek. Hudum paraille ademmei, tenga di, dan sul di, hamot bol di, ejal di dek. Maliyet bol de para guri. Ei ridi sudumani pirana dorkar. Ekkan gom ham oyede, ingille, sei phul phulle, birbijje, hagochoi moriya, present dena, obbechan udi jalloi. Oi ebel judo hodat jangor. Ikke gorbo girittiye hoyekkan ridi sudom, manonde, sini poidanedi ekkan hoda hongor. Poile hongor mileunore sadanganatte guri inje goranar hoda. Goro udonot je baccho ugure pinon sumutto habor subor udot don, sibere Changmai dogono baj nange dagon. Ei dogono bajot bile miler pinon rudot di oi, ar sei tole juni modde jan tarar bile pi bajibo, morodo tej bile homi jebo. Di ek sopta akke mui Hagarasurir Lokkisuri sagalat jeinei ukko buro manuj ukko moddore pijer gojjonge, ekkere sigon thagode oktot tui pinon rudot diye sei dogono baj tole adi jiyonni hobor panni. Te hoide, "A hene hodung, sigon thagode jiyongi no jang." Te arokko boyocche ai, ekko jummo netare mui pijer gojjonge, e dogono bajo hoda ai. Te more hotte, "Amono maune pinon pinon de nonei. Se pinono tolottun amar jonom. Te se pinon hene bojong odo?" Arekkan olode, bo jeinei je hono gorbor hono mile juni soro gorottun babo gorot bera eje pedoli oktot, tare mul gorot po pudebar no don. Sibe bile baje gojar guro hene minebor babo gorot pudebo. Udonot ekkan pek baja guri, siyot tara jibore, tara bonnore, tara gurobore jonom dibatte bebosta goron. Ah, hi sodojje hojpana amono jiyore bonore. Enne sudom e jugot no manai. Iyen women's rights ar child rights duoganor ugudo haje ini ejo pojjong mananan thik noi. Ekko geni bolbola jat hisebe ujebar judi ami sei, ejanne sudom amattun durot lungi mari dena dorkar. Ikko arekkan sudomo hoda hong. Deban hije headman harbari bade, ei Changma manjo bade, ei ene Changma manjo gorot raja udile bile raja pi baje. Judi sei giritti goro manuchore hije harbari deban bana noi. Ek polla mui Biju lokke ejanni ek girijo gorot udinei girichore boiddelir raja pi hadanar horoj biroj di piyong. Te bile mada doi pi, se pi hadebatte. Se ekkui adamot siyanor balok bojor jere agor MP montri, Sandibani do elo Moni Sobon Deyan. Te sumutto bera jeyeni. Adikke guri jor ecche. Bege jomile ekko goro bidire. Mui bade ai. Mui bijongor. Te siyen degi Moni Sobon babu girichore gober. A hirbe guri gobatte ai. Hi manuj tumi? Jeni noi seni. Hi raja pi bajibo de? So, boli ano goi rajabore. Goro bidire somibatte. Te ajjur guri girochchune more bole lakki dei. Te gorot somilung. Ene bichung ittuk attuk. Te goda bijibar age to rokkiya pelung ai. Te jodor hoi parong ni, se girochcho tar hono omongol noi. Te ikki dinor deban hije harbari olakke MP, montri, neta, chairman, member, mattor yanye. Mui do ejanye begedo manjo gorot bereyong, redot bhat heyong, hono omongol oye bili do no sunong. A hobade ai, omongol ole mottun hono sei pi hadana horochan diye poreni. Te alade mui pabangeni, rajaune bor bor jakko manuchoi bere daga bolni. Te sigon sagon giritti bola manje tarare ragade, habade, duk hebak. Sini obol noi para, rajaune nojon para guri buddhi guri siyen suda baneyon noi. Hijeni mui hobor no. Ecche saliyo thum gorong ni. Arek pola jum, jar, pani poidane mana ani loi hoda hom. Sorat thaide se nunor aja, sini mananar hoda hom. Jiyottun et, oring, sogora, gobo, emanune nun han. Gorubo guruyo han, moj guru. Aro hom sei mo pojonir hoda, jini hot doi pare no pare. Gongi mare hette mana pore, pujo pore. Sini loiyo hoda hom. Amar balok babotte je jaga age, duj bola jaga, deyo dulon, munuchuro aruk, puri hola, nil sumo gat, hi age hoide, aro balokkani age, jini ami mani, manile gom, sini loiyo hoda hom, jene amar maniyor balet, eman pukjugo balet, jar mon muro panir balet, bekkani ami guri pari, Ar jiyot jiyot puroni sudumani age jini gom, ejo amattei dorkar, sini jene ami mani pali. Te gome theyo, suge theyo, balede theyo. Ju.